Пикник балаларға арналған киімдер мен аяқ киімдер дүкені шақырады. Бұл жерде сәбилер үшін киімдердің сан алуан түрі бар. Сонда аяқ ерлер және әйелдер аяқ киімдерін, бас киімдерді, бесік тойға арналған киім кешектерді, әйелдер мен балалар үшін сәнді күртешелерді, халаттар мен іш киімдерді де табаласыз. Сонымен қатар әйелдерге арналған сөмкелерге таңдау көп. Ал бастысы балаңызға мектепке арналған киімдерді іздесеңіз, пикник дүкені сапалы киімдерді қол жетімді бағада ұсынады. Келіңіздер, сапамызды, бағамызды көріңіздер. Біздің мекен жайымыз Ақсүкен таулы Абылайхан көшесі Қазақ Телеком ғимаратына қарама-қарсы беттегі көтерме сауда орталығының 2-ші қабатында орналасқан. Сонымен қатар сіздерді Сайран базары жанындағы Балапан дүкенімізде де күтеміз.